Tuni Sunday School class abana la jom thei dinga i um jeh uvin, Pathen i thangvah uvin. Ini bol ngei ma bang uvin chun, tuni hi simmun 11 i hung lhung tauvin. Simmun chu ve leu hen 11 lesson plan abul a kijihna ahin. June akichaina lang khu kum kim themvetna kitin June 29. Tahi May hung tauvin June khu le khun kum kim themvetna hung um ding ahin. Hiche a hin abana hin nikho chate nikho i nei kit uvin Pentecost pate nikho ho. Hetman lou kah hung ding ahitan. Tuchung i simmun u hi pa mama ahi jeh chun exam bol ding jong i tam diuvin kinem uvin na. Hoitah a pan i lah diuvin. Tuni hin simmun 11 i lhung tauvin. Hi Pathen lungset in bangkhai umlou uvin i chal uvin. Tuni i lah diu hi Mika bung 1 chang 1 a pat a chang 7 atam be poi, athupi chu hile Samaria khopi le Jerusalem chunga thutanna hung lhung ding sei masat ti hi ahin. Hichun i bol ngei ma bang uvin tuhin i bonchauvin ding u tin, tuni hi chang hi, chang 1 a pat a chang 7 chan hi chun responsive reading a i bonchauva i sim diu ahi. Bible choi ho, lou ho jong khoh pon hilai hin, bol thei dan in ahung kibol in. Hiche lai screen a pat a hi jong i sim thei u ahi, kitona thei diuvin. Ken chang 1 ka sim ding, nahon ni. Hita chu sim ding, sagina khu i bonchauva i sim diu ahi. Ale, pan taute, ken chang 1 in sim nge. Judah gam lengte Jotham khanglai le Ahaz khanglai, chule Hezekiah khanglai a Moreset khoa mi Mika kitipa themgao thilmua Samaria le Jerusalem khopi chungchang thudol a thil amua ahenga Pakaiyin thu ana sei chu. Ani na sei. Hiche Pakai Pathen hi nangho douna. Athumna. Ijeh inem itile vetan, Pakai chu aumna muna konin ahung potdoh in, hung kumlha a leiset chunga mun sang lai jouse akeng tua achotpha cheh ding ahi. Angana, Jacob suhkhel jeh a hijatpi hi soh a, Israel insung chonset jouse jeh a hijat hi soh ding ahi. Jacob suhkhelna chu ipi ham? Samaria khopi jeh hilou ham? Judah insung chonsetna ipi ham? Bonchauvin simkhom ute chaina. Khopi sunga milim doi i kisem jouse kivagoi soh hel a, alodoh nei le gou aboncha meijin akah vam ding. Khopi sunga milim doi jouse ahom kiuva kajam ding. Ajeh chu noti ho mana kidongkhom ahiuvin, hitobanga noti ho henga kilepeh soh hel diu ahije, taute. Loupina le jangaina dimset hingjing vana um ka Pau Pathen, Pakai, nalungsetna kidang tah kachang uvin, phat masa kataonau neisanpeh uvin, tunin jong ka Sunday School lesson ho aban la jom thei dinga hinkho le phat pha damna neipeh jeh uvin kakipah uvin, namin theng kathangvah nahi. Tuni vaikai khoma Pakai, nathu kahung kihilna diuva Pakai, keima jong ima hetna chihna kaneipon, nangman Pakai kakigotna khamkhama kaseidohna ding tiho nangman neimangcha kit inlang, chukit a ngailha ding mipi tiho jong lungthim kotna neihonpeh uva, hiche na thuhing kahin simdoh, kahin kisei ding te ho hi, nangman kahinkhouva phatchom be chehna kanei theina diuvin, khatseh in nangman nei umpiuvin tia na panpina ngaicha a, hatchungnung pen ka Pakai u Jesu mina kathum ahi. Amen. Tou ute. Phat masan chun Mika themgao introduction eini bol tauvin. Ama hi itih lai phat amin umji dan chu ihet nalai uve. Mika kiti chu amin umji dan chu ipi ti uvam? Hia chu Mika iti teng ahile amin umji dan chu, hia chu "Who is like Jehovah?" tina. Hia chu, hiche chu geldoh ahiu tin. Tuni hin simmun in maina uva hin, bung 1 sunga hin thutanna hung lhung ding ahi dan akisun in ahi. Hiche tunia hi chapter 1 khu verse 1 a pat a 16 chan um ahin, akeh sagi chan ilah diu ahin. Hiche bung 1 sung sese hi isim ahile thutanna hung lhung ding ahi dan aseijin ahi. Thutanna hung lhung ding kimu in, verse 1na ahin, ipi asei em tia ahile, Mika in Pathen a kona themgao thilmu amu lai phat akiseijin ahi ti chu. Aphat um lai chu, verse 1 chu ivel chun, Judah leng Jotham, Ahaz, Hezekiah ti pa chu na. Hiche aphat um lai pa chu akiseijin ahi ti chu imu uvin. Verse 2, 2 to 7 sung hi alhangpia hi ihin vet a hin, thutanna hung lhung ding thudol ho akisun in, ipi ti hung lhung ding ham? Verse 2na ahin, Pathen in ami Israel te toh kitepna ana sem a, Israel ten asuhkeh tah jeh uvin, hehna ana sem in, leiset chu athu hettohsah dingin ana seijin ahi. Pathen in thutanna aneina dinga chun hehna court room tabanga ahin puijin, leiset mite chu ahettohsah ding, witness dingin akouvin ahi ti chu akimun ahi. Chang 3 le 4 langa chu ihin vet teng ahin, Mika themgao vin Israel le Judah gam chunga Pathen thutan ding aga ti chu consequence ti dem, a result chu itobang bang ahi dingin aseijin ahi ti chu a consequence ho chu. Abana chang 5na ahin Pathen thutanna ajeh aseijin, ipi jeh a Pathen thutanna um ham? Chang 6 chang 7na ahin, thutanna chu thonlouva hung lhung tei ding ahi dan aseijin ahi. Thonlou, Pathen thutep thonlou ti pa. Hiche chu simmun lah chom tunia ibol sun u ahin. Hiva hin veleu hen, map kahin koi in. Hosea masanga eini bol tauvin ama hin, ipi ham ama focus chu ipi ham Northern Kingdom. Hilanga chun gaothu sei eini hin. Ahile tunia hi abana Amos kiti pa hi hoilai muna hung kon ham, Tekoa kho itiuvin, ama hilai mun lah ahin na. Ahile tuni isim diu Mika ti pa hi ama hi hoilai gam mun ham tile Moreset Gath atiuvin, hiche hi map a chun ivet le hiche hin Jerusalem a pat a khu vele chun hilang khu ahin na. Hia khu ipi ham ama sapten South West ti vet tau, hiche Palestine gam toh hin hung kinai thim hitauvin ahi, boundary hitan ahi. Hia chu Moreset gam Gath a hiche hin Mika tin. Hia chu ama ministry toh phat lai hi, hichea kisei bang hin, Northern Kingdom langa chun Isaiah themgao, major prophet ama phat lai, chukit le abana Hosea, Amos, Mika kiti ho hi, amaho hi aphat u hi hung kibang ahin. Hia chu amaho hi hiche lai mun thakhat a hi um ahin. Hia tuna ichin diu, ihet diu chu Mika themgao pa hi hoilai gam ham apenna mun hi, injol in simdoh tauvin, Moreset hi geldoh jing diu ahin. Amos, Tekoa. Hia ama teni hi aphat jong hung kibang in, chukit le a profession jong hi hung kibang un ahin. Amos jong chu ama profession ana toh chu ipi ham iti ahile hin, Amos themgao pa chu ipi ham farmer ahin, chukit le theiba theina malngim pa ti vet tau, eiho Bible chun. Hia chu ahile Mika jong hi ama jong hi ipi ham tia ahile ama jong hi khopi sunga hung kondoh mi ahipon, ipi ham village boy ti di dan u ahin. Hia chu Pathen in mi amanchah ho hi ivet ahile, ginchat lou lou ho hung kimangcha jui in ahi. Hia chu ama koma kitahna neitah ho ipi ho. Leiset mihem hina chu milen milal ho hi town sung, ipi sunga hung peng u le kilom hi chu ahivanga Pathen thilgon ho hi huti jui lou ahin. Ahile eiho jong hi ivangphauvin Lamka town sunga dinga hi a bazar toh kinai pen eimi khu in tiu le Bijangte hiu ahin. Phat khat lai deh deh chun Lighthouse Control te jong ni kiti uvin na. Nasat dan. Hia chu, aning deuva hung mu hi ipi ham, mihem hina chu musetna khat pi na khat hi kinei ji hi chu o. Nature, mihem nature hi chu o. Ahivanga hichu va hi, tunia isim diu Mika jong hi, eiho lah chun hung le, nang hoilang thinglhang langa hung kimuset tah um tah mihem hi. Ahivang Pathen in ama chu ahin manchah ahi ti chu Pathen plan hi akikhet dan ahi. Mika bung 1na a chun, i simdoh tauvin, Pathen a kona themgao thilmu amu lai phat kisun in hiche, Mika themgaopa hi ahung penna mun Moreshet ti gam mun in jon ihe tauvin, anina ahin Judah leng amin pha in Jotham, Ahaz le Hezekiah. Hia hin Judah leng te tin Israel te thusim chu ihe uvin, United Kingdom ti chu Pathen in amaho leng ahin peh uva chun Saul, David, abana Solomon. Solomon jouva pat a chu hung kikhen uva sahlam leng, Northern Kingdom, lhanglam, South tia hung kikhen u ahiuvin. Solomon lengpa a pat a. Hichea chun Judah gam in ti teng ahile, lhanglam lenggam te ho chu ahin. Atamjo hi amaho hi Judah te ho toh Benjamin teni in eini sem ahin. Ami chu lhom jep. Sahlam Northern Kingdom ho chu ahile 10 tribe ti chu Jacob chate phung 10 le phung ni ho chu phung 10 ho chenna gam ahin. Hiva hin tunia Mika hin ama hin amin pha hi Judah leng mi thum amin pha hin Israel leng vang amin pha pon ahi. Ipi jeh ham ti vang chu ajeh akisei tapon. Hoilai ham khat a Bible scholar khat in aseina in chun Northern Kingdom hi Pathen deisah a kitungdoh leng ahilou jeh hin Pathen deisah louva hung um chu nikho khat le suhmanga um thotho ding. Hia chu Pathen plan ahilouleh Pathen deisah louva kitungdoh chu sot lou ahi ti ma lang hun asei in. Chuchu le eiho khat ding pun tunia isem le Jotham kitipa hin ama khang laiya hin ipi ni bol ham iti ahile Old Testament langa chun Jotham laiya hin Assyria lengte ho ahung khangtou tauve ti chu. Hia chun, abana Ahaz khang laiya hin, Ahaz in leng ahin poh lai hin ipi ti tam iti le, international politics scenario a hin ivet na hile, Syria te le Israel te hi kigom khoma Assyria te do dinga kigot lai u ti chu. Hiche Ahaz khang laiya hin. Ahile abana hin, Hezekiah khanga hin, Assyria te chun, Jerusalem lah ding ahin got uva chun, Pathen in apanpi in, Jerusalem vang chu eini ladoh poi ti chu Bible a imu uvin. Ahile a society u dinmun hi ipi tabang ham iti teng ahile tua hiche Judah gamsung hi, hiche laitah hin khantouna um e ti chu. Khantouna um tah jeh chun ipi ham tile miho hi thinglhanga pat a urban ti chu township a hung kisonlut tam tan. Ahile hichea chun Pathen in Israel te hi amaho danbu, Law of Moses, Mosi eini peh pa chu ahet phat ahiuvin, nopsahna in ana um tauvin, hiva hin ipi ti ham tile wealth investor kiti chu tulai khang kisei le in mun joh iti diu ahi. Tulai eiho jong in mun joh hi ha chil hen Churachandpur town sunga. Hiche khu ivet a hile ipi ti sei ding ham, brokers ahilouleh investor ho ahung umdoh tan. Hiche phat tabanga hi amaho jong hi mi population hung tam phat na chu leiset hi family neo ho a pat a achoh uva, hichea khu tampi avei kan u le, hia chu huge land holder kiti in, hiche ho loi chun vaicha genthei ho, asuh genthei ho chu. Tuni chan geiya the same problem hi um ahin, leiset a hin. Ahile, loite ho khat asei in, eiho ECA te ho hin ipi ngaito mong mong uva, kum 2000 masang hiche themgao ho thu tu khang toh relevant lou hi, ihiti bol bol kom u iti chu kei koma. Apat in chu kei jong kakam kagon sei ding kahet lou chu. Ahivang ol a hin kalunggel in kahi le hin. Bible ho phatea isim a ahile hin, Old Testament kum 2000 masang eini hitah tah, ipi hitah tah, Pathen in eiho dinga eini koipa hi, hoitah a ivet a le, tunia isim u hiche Israel te, ahilouleh Judah te chonsetna kiti dam, hiche society a achonsetna pau, the same sin ti chu na, chonset chu kibang thotho hi chu. Hia chu hiche chu aga ipi ti hung ham, hichea ipi ti ham ti hi lesson ilahpeh na diuva hi kikoi ahi ti hi imu in. Hichun hiche kum 2000 masanga thil ho tua a relevant tapoi tiu chu hinge, chulai khanga chun phone mobile umlou maithei ahin. Ahivanga chu hoitah a ivet a ahile, hiche amaho, hiche laiya kisei chonset ho chu tulaiya jong um um jing nalai ahi e, ti chu ihet diu ahi. Hichun tuhin amahon, agam o dinmun hiche lai khang a chu ahi jeh chun, hichea isei u, Mika jong hi themgao, ipi ham, farming, lou lhouna tong mi ahi bouvin, hiva chun ahungin Pathen in ahin mangcha in, hiva hin akidan dan chu Mika hin ama book, chapter 7 ham 8 ham bang neocha hung vang a hin, Pathen in thil amusah pa hi asung laigil amu in, hijeh chun tunia hi chapter 1 le 2 hi Pathen thutanna hung lhung tei ding hi aseipeh in, abana chun Pathen koma kinepna um dan, Pathen koma restoration hung hi di dan, hicheng thum hi hoitah in aseipeh uvin, hichun Mika sei bangin chun veleu hen, ahile, athumna hin Moreshet hi akimingphah in, hichea hin Mika hi Moreshet bou aminphah in, anu apa min aminphah kit poi. Ipi jeh a anu apa min kipha lou a, ama min bou phah ham tile, ihilchet bou chu Pathen semna chun, ama hi ana chenglui kheh hinte ati chu. Hijeh chun Near, ipi ham, Ancient Near East, ipi ham, hiche amaho, hilang gam kei tu, Israel gam a chun, ipi ti ham tia ahile, mi khat hi anu apa min akisei lou a, ama min toh apenna gam akisei le, ama chu akhatna a chun, mi hetthei tah khat, mi jatah khat hinte, atiuvin. Anina a chun ama chu, ipi ham, eini chenglui kheh kimoh chon chon lou. Na, hijeh chun hetthei tah mi hinte, ti chu ahi e. Athumna Mika toh atohkhompi, akibahpi ho chu injuiyin asei tauvin, themgao len langa Isaiah toh akibangin, abana Amos toh Hosea toh hin contemporary ahi e, ti chu isei tauvin ahi. Tuna bana, chang 2 lang hi veleu hen, Pathen in ami Israel te toh kitepna ana sem a, Israel ten asuhkeh tah jeh uvin hehna ana sem in, leiset chu athu hettohsah ding ana seijin ahi. Hijeh chun Pathen hin Israel te hi itobanga, ipi jeh a hi angailut tum beh ham atile aman kitepna eini sempi nam mite hin, covenant people kiti in. Hijeh chun Pathen in amite hi akitepna Sinai mol a eini kitepna chu asuhkeh tah jeh uva chu Pathen in hehna court room a eipui ding khun asei uvin. Hiche scene hi hoitah in veleu chun Pathen hin alai a khu eihon tua jong Supreme Court ahilou ahile, State Court ipi ipi tampi nei uvin, eiho Churachandpur a jong District Judicial Court inei uvin. Hiva khun court room a khun film ho jong imu diu hin. Hia khu ukil pa iti diu ham, judge iti pau kha hung teng ahile, mi jouse ding hi chu. Na jana kipe hi chu. Hiche tobang a khun, Pathen in hiche laimun a hin court room a hin pui ding khun ahin bol in, Pathen in Israel nam mite chunga hehna asem e ti chu. Aheh in, hichea hin Pakai Pathen kiti hi thil ni aseidoh e. Hilai mun a hin isim a hile hin, Pakai Pathen kiti pan tin, hiche thil ni aseidoh chu ipi ham tile, Pathen hatchungnung pen le thunei pen chungnung pen ahina. God of sovereign ahina pa chu aphongdoh e, ati hin. Anina in Pathen chu amite henga akitepna chu kitahtah a tuchah jing le gelkhoh jing ahina asei e, ti chu. Hia chu Pathen chu eiho gel tobang ahipon, amite chunga akitepna hi atuhtah jingin, ahilouleh agelkhoh jing e ti chu. Israel te thusim imu uvin, Pathen in ama toh akitepna apu, Abraham akitepna ageldoh jingin, Jacob toh akitepna, na, hichea chu, hichea chun, hichea pu ho toh, hichea chun gam tep gam a, ahilouleh promised land a kapuilut ding nahiuve ti ho chu. Pathen in ama a time pa chu eihon ihethei pouvin ahivangin, akitepna vang chu tuchah jing, gelkhoh jing. Ahile Mosi toh amaho teni kikah chun veleu chun Mosi chun athu ahin ngailou phat uva, Pathen in Mosi koma Israel te ho hi suhmang a, Mosi a pat a new generation thah sem ding chan a jong ahi lunggel ti chu, aseina chu mun khat a kasimdoh nasa ma hiche phat in khun Mosi in ipi asei em ti ahile Moses in, Pakai, hiche nam mite hi nangin thahatna napuidoh ahin. Tua khu tile min ipi ti agel ding tam, hiva chu hiche ho tah a neikhat sangin nahinna bu a kamin najot jouse sumang tan ati na pa point laitah hung hi in. Hichan geiya chu, hia chu Pathen hi akitah jin, chukit le, kituhchah jing akitepna, ahilouleh, atuhchah meimei a agelkhoh jing ahi ti hi Israel te thusim a akichen mama in ahi. Abana, Chang 3 le 4 na sunga hin Mika themgaovin Israel le Juda gam chunga Pathen thutanna dinga aga, a result chu itobang hiding in aseijin, hiche ho chu ve hiu te. Pathen jong thutanna inpi a limsoh a chun hung lut dan in akiseijin ahi, ti chu. Hijeh chun in a court room a judge pa hung lut le mi jouse adin tobanga chu Pathen in hichea thutanna anei teng ahile hiche lim chu aseijin ahi. Anina, Pathen in namtin vaipi thu atan teng chule asuhkhel nau photchetna ijakai aneisa ahitah jeh a chu ahettoh ding koima angehkhoh talou ding ahi. Hiche lai Bible a chun veleu chun Pathen in namtin vaipi a witness dingin akou e ti chu na. Hiva hin chang 3 na lang chu ivet ahile, ijeh inem itile vetan, Pakai chu aumna muna konin ahung potdoh in, hung kumlha a leiset chunga mun sang lai jouse akengtoh a achotpha cheh ding ahi, ati pa hin. Hia chu Pathen hi namtin vaipi thutan dinga, chuke asuhkhel nau photchetna ijakai anei jeh a chu, hia chu nikhat nile ama hung ding ahi thutan a. Mun sang lai jouse ati hi, ipi ati hintem tile, Israel ten milim pathen ahou nau aseina ahi. Akengtoh a achotpha cheh ding ahi ati hi. Hiche milim pathen houna jouse chu Pathen in asuhchimit ding ahina asei nom in ahi, ati hi. Hichea hi mun sang lai tiu chu, injoa isei u Samaria khopi itiu chu Northern Kingdom te dinga, amaho lenggam a dinga a capital u a khopi ahin, hiche chu Jeroboam first in ahin semdoh ahin, Solomon chapa. Ahile hiche ahin semdoh laiya chu ipi ti tam tia ahile, Israel, Jerusalem a miho Pathen houva ache che jing u chu adeilou jeh in, Samaria khopi mun sang lai jouse a chun milim, bongnou lim tampi asem uvin, khulanga tobang bang chun replica ti ding ham asem uvin, khulanga chu Jerusalem a mi asol talouva, hiva chu umsah ahin. Hichu eini semdoh ahin. Hia chun Samaria khopi hi, hia chu mun sang lai jouse a chu milim semthu Pathen dim ahitah jeh a chu Pathen lunghanga, hiche ho jouse chu kasuhchimit ding ati. Chimit atile ima umlou ding ti jeng ding ahin na. Hia chu, chukit le akengtoh a achotpha ti hin khatchang dinglou ding tina ahi jeng e. Alina ahin, Pathen lunghan jeh a thilsoh gimnei jat ni um ding kiseina ahi. Chang 4na chun akengtoh noiya molsang jouse jolsoh ding, phaicham jouse jong khisoh ding ahi. Meikong masanga khoilu jollha tobang, ken lang laiya twi kisunglha tobang hiding ahi. Pathen lunghanna ahung lhung ding dan chu aseijin. Hiva hin ipi ham tile, Pathen lunghangna chu ipi a kilang ding ham, amasapen a ling kiho ati hin, earthquake. Eiho jong hi tulai hi earthquake hi ahung mun jep jep tan, ahivanga Richter scale hi tamlou ahin, kichatna kham ahipon. Ahivangin tulai hin vannoi leiset hi veleu chun Japan kiti lah a khu earthquake ahat dan dan khu kidang ahin na. Ahile abana molka tiu hi. Molka hi eipao hin kei jong tuchung kana he be uvin, volcano ti pao khu. Eiho langa kihepon, mol hi, tahi volcano pa khu, mol chunga pat a mei hung koudoh jeng pa khu na, hiche khu seina ahin. Hiche hi teni hin Pathen lunghanna chu. Hia chu Pathen ahung lunghang tengle natural calamity ho hi aman aman ji ahi ti hi kimu ahi e, chulai a pat in hin. Hia chu phaicham jouse jong poh khisoh ding, meikong masanga khoilu jollha bang hiding ahi ti chu. Hia chu phaicham jouse jong kitohsah a um ho chu ipi ham tile hung pohkeh ding ati chu. Leiset kisan in jong adou jou lou ding, hung pohkeh ding tina ahi. Chukit le meiko apohkeh meimei hilou ding, hichea chu meikong hung ding, hichea chu khoiju khu veleu chun, khoiju amun tah a, a natural a aumna khu imu kha diu a thinglhang a, a chu thingbah a kidom chu, chu mei hung khat le jun lha jeng hi chu. Na dou adou thei lou chu. Hichea chu, khoiju tile, khoiju thengset ju a, jat jat story um in chu seida taute na. Test bolna chu mei toh i test leu kihe di dan chu theng le theng lou chu hilai a sei dung chu. Hia chu khoiju a thengset chu mei toh chule jun lha jeng, jol lha jeng ahin. Hiche tobanga chu Pathen in alunghanna chu ahin lholhah ding ahi ti chu imu uve. Pathen thutanna hi ichan geiya mihem a dinga thoh hahsa lheh hiding dan akimu thei jin ahi. Hiche chang ni teni a hin ivet na ahile Pathen lunghanna hi Ahahsat di dan tuam hi i vet na hile na. Hia chu meisa lah a jong chomcha khat i tou a ahah di dan chu volcano hiche masanga hung um ding chu itobang a hi tam ti hi. Pathen thutan nei hi ichan gei a mihem te dia thoh hahsa hi di hitam ti hi akimun ahi. Abana chang 5 na langa hin, veleu hin chang 5 hin ipi ti asei em tile, Jacob suhkhel na jeh a hijat pi hi soh a, Israel insung chonset jouse jeh a hijat hi soh ding ahi. Jacob suhkhel na chu ipi ham? Samaria khopi jeh hilou ham? Judah insung chonset ipi ham? Jerusalem khopi jeh hilou ham? Atin. Hia chu Israel te chonset le hatchungnung Pakai adou nau jeh ahi, hiche ho tobang in joh a isei ho thil ho chu soh ahin, hia chu Jacob suhkhel jeh kiti hi ipi ham tile, Jacob hi ihetsa bang uva vingin, Jacob chilhah te iti tengle Israel te phung 12 ho chu ahiuvin, hiche ho jouse huop dinga chu aseina ahin. Ahile, Samaria khopi chu, in joh a isei tauvin, Samaria khopi chu phung 10 ho loi, Northern Kingdom ho ahiuvin, amaho khopi Samaria chu, hilai mun a chun, mun sang lai jouse a bongnou lim Pathen houna mun akisohdoh tan, hiche chu Pathen lunghang ahi. Abana Samaria le Jerusalem hi, thenna lama alamkai hitalouvin, khanset le Pathen douna in alamkai jin apang jo lhon tan ahi. Hia chu, Sahlam lenggam, Northern Kingdom ho, amaho leng ho chu veleu chun, ipi ham, Pathen helou ngan ngan ahi phat uva chun, amaho hi 722 BC a Assyria ten suhmang jeng u hitan, chua pat a tuni chan geiya kinungtho lou ahitauvin. History a kinung mu lou, tuchan veleu chun the 10 lost tribe tiuvin tin, kinung hol hol nalai u ahin na. Ahivanga Judah lenggam te ho chu Pathen he leng te ho hi eini um jep jep uvin, hiva hin Pathen in alungkhai hi in, kum 100 val lang chance apeh u chu o. Ahivanga amaho jong sahlam lenggam ho hung migrate ti da, hung kichon lut hita, illegal immigrant atam. Tampi hung lut uva hin, hichu ho influence jeh chu ham ipi ham la kihe talou, khonung in amaho jong milim semthu Pathen ahin hou kit tauvin, ipi uvin hia chu Pathen in asuhmang kit a. Ahivangin Pathen akitepna nei nam mite ahi jeh uvin chun asumang pon kum 70 Babylon te soh a aga um uvin, Babylon te soh a aga um uva chun Psalm jih ho pi ho khun veleu chun Jerusalem a um lai uva Pathen houin a akimanchah dan ho, alhangai dan ho khu veleu chun na, jucha vacha ho kisan jong, hiche lai mun a aham gin ho pi ho kisan uva chu ita alhangai nau. Amaho nop nop a chon thei talou u, mi dan noiya um tau. Hia chu Pathen in jepna apeh chu. Hia chun abanin kum 70 jouvin hung kinungle uvin Ezra, ipi ham, Zerubbabel ho khang a chun ahung kithah sem ti chu imu uvin. Hia chu hiche restoration pa jong khu asei kit nalai ahi. Aban ban a in sim diu ahin. Hia chun achaina in lhung tauvin, 6, 7 na hin, thutanna chu thon louva hung lhung tei ding ahi dan aseijin. Hichea hin, ipi ham, chang 6 na hi veleu hen. Hijeh a chu Samaria khopi hi tolhanga in gem jenga kalupsah a, min lengpi lei akibolna ding bep a kaumsah ding, khopi dunga songtum jouse jong phaicham a kasunlhah ding ahi, hitobang tah a chu khopi khombul jouse kiladoh ding ahije. Chua hin Pathen in abol ding pa asei tan, Samaria khopi hi tolhanga in gem kaso ding ti chu. Eiho khang jeng tah jong ahin, gal tampi nei uvin, i chenkhompi ho. Naga gal chu keiho jong practical tah in kahin he uvin. Hiva khu ijat ham hung kidal ho, khu iti ham inung che, gal jou inung che le. Khogem kiti chu na. Kihoupi ding mi um talou. In le lou um talou. Tina ahin na, manthahna tina ahin. Hiche bangin chun Samaria khopi jong tolhanga in gem jenga Pathen in alupsah ding chu koima cheng talou ding tina ahin. Hiche chu 722 BC a aguilhung in Assyria ten Samaria khopi ana suhset uva chun ichan gei ham khat aguilhung in ahi. Hilchet bu chu isim uva ahile, hichea kiseipa hi apilhing tah a aguilhun na hi, hiche jouva jong ahin, Assyria leng section 2 ti pan jong bol in chukile Alexander the Great in jong asuse kit in ati chu na. Ahivang kithah sem kit in ichan gei ham khat aguilhun na pa chu Hilchet bu lang a ini ve tau tin. Anina, Min lengpi lei akibolna ding bep a kaumsah ding ahi, ati chu. Anina ahin, khogem kisoh ding, anina a lengpi lei kibolna ti chu, lou lhona a kimang ding, chenna in hitalou. Kiti hi Samaria khopi chu midang khut a um ta ding tina ahi. Galte hon alahpeh ding u. Hia chu mi chenna hitalou ding. Ahile hichea Samaria khopi kiti hi thusim a chu ivet ahile Omri kiti in Shemer koma ana chohdoh chu ahi ti chu. Athusim a hin, hiche hi ipi ham tile masanga hi Samaria hi lengpi lei ana hi in, hiche Samaria khopi akisemdoh masang dinmun a chu kile kit ding ahi tina ahin. Hiche chu hile chun, town, tua Churachandpur jong hi tua town hi van ahung masa ho, Bijang ahung cheng masa ho, pate, pute dam ho kidong le chun, alhang lah, ipi lah ho khu. Na, mi lhomcha bou in um ding ahin. Tua ihung chen chen u le tua hi kimatdoh gam a mi thanthet a kithet ahitan. Hia chu hiche masanga chu, tua lou bu a um ho jong tua in mu ni gom tan a. Hiche tabang a hi Samaria khopi jong chu phat masa a khopi ahi masanga chu lengpi lei ana hi jeh a. Hiche chu Pathen alunghang tah jeh a chu mi ho jouse asuhmang ding, khogem soh ding, chujou phat teng le alengpi lei ho chu mi a pehdoh ding, chuphat le hiche masanga adinmun a chu nungchuh kit diu ti, khantouna umlou ding tina ahi. Mangthah diu tina ahi jenge. Abana, khopi dunga songtum jouse jong phaisam a kisunlha ding ahi. Limkho ve leu chun khopi in isah teng le foundation hi song kimang ahi in. Fencing song kimang ahi in. Hia chu song hi foundation a kimang ahi jeh chun, hia chu hiche khopi dunga songtum jouse ti chu, khopi a na, hia chu foundation ading khat cha umlou ding tina ahi jeng in ahi. Hia chu songtum hi, songtum bouseh seina ahipon, khopi sunga thil manlu le khopi hoina jouse hop a lah dingin aum in ahi. Hilchetbu chun hoitah in asei in, hoi mama in. Hia chun khopi sunga thil manlu, amantam, amanlu, ahoi jouse seina ahi ati hin. Hiche jouse chu Pathen in alung atoh lou jeh a chu suhchimit a um ding ahi. Abana, khopi khomul jouse kiloidoh ding kiti hi Samaria khopi chu ding jou lou hel ding, lhu teitei ding ahi dan asei nom in ahi. Hiche va hin, akhopi khombul ti chu, akhombul, in isah teng le khombul apoimo dan chu, abul a khombul umlou le aban kisa thei lou ahin na. Hiche chu Pathen in khat cha ding talou ding ati ahin. Hia chu Pathen thu toh kitoh lou a chon hi Pathen asuhmang ati hi khat cha ding jou lou mong ding ahi. Achaina hung hi ding tan, sagina hin ve leng chun, khopi sunga milim doi kisem jouse kivo goi soh hel a, alodoh nei le gou aboncha meijin akah vam ding, khopi sunga milim doi jouse ahom keu a kijam ding, ajeh chu noti ho man a kidong khom ahiuvin, hitobang noti ho henga kilepeh soh hel diu ahije, ti chu Pathen in alunghan tah jeh a chu Samaria milim pathen kihou jeh a Pathen in akhopiu asuhset ding ahi dan asei tan ahi. Anina, hiche semthu milim pathen chu kivo goi soh hel ding, milim pathen houna a thilpeh dia thil mantam hin kichoi jouse le sumtong kholdoh jouseu jong abonkeiya kihal vam ding ahi. Pathen lungdei lou a nei le gou kilamdoh kiti jong alhou poi tina pa chu hilai mun a kimun ahi. Hichea noti ati hi, noti tahbeh aseina ahipon, Pathen dia kitah lou le Pathen dang ho houna seinom johna ahi. Hiva noti ti teng le, ipi ham, Hosea langa chun noti chu kiha min pha le mama in, in hi anin, hiva ihet diu, noti kiti hi practical tah noti pa ho ahipon, hia chu Pathen milim ho, Old Testament a hi vet ahile, idol worship is equal to prostitution ti vet. Hia chun, hichea noti sei pa hi milim ho kiti hi noti toh thakhat a hi Bible in aseina ahi. Hia chun noti in ti ti ngai le hin, milim ho hi Pathen in athet mama in, athupeh masapen a hi kei tilou Pathen dang nahou lou ding ahi ti chu. Pathen chu a God of jealous God ti chu. Pathen chu Pathen thangtom, taitom Pathen in, mipa khat chonsetna chu khang thum khang li jan geldoh jing thei Pathen kahi ati chu. Hichea chu Pathen in, hiche athet mama in, hia chun kitah lou tah a Pathen dang houna hi pa chu aseina ahi ti chu hiche lai noti hi. Tuni hi abana Mika themgao hin milim Pathen, kivogoi ding ho, sum le pai sana dangka, akigovam ding ho, le hiche kisuse ding milim doi ho chu Samaria bulu a hung ding ho nei le gou hita ding ahi ti chu. Hilchet bou Pathen in, Pathen houna chu Israel ten asuboh uvin, thenlouna tintang toh akihal chop tan, Pakai ja dia thet umtah asohdoh tan, hijeh a chu Pathen lunghanna chu kha ahiuve. Hia chu Pathen mun theng lai um talou, amahon chop louva hinkho aman phat uva chu Pathen lunghanga, hia chu Pathen in hiche ho chu judgment, athutanna chu hung lhung dinga asei ahin ahi. Chai tauvin, tua hi lungching chang isei diu le, chai diu tem aban program khat um jeh chun, ibonchan ding u hitin, lungching chang sei hiu tin, chuphat le Pakai taona isei diu, ikichai den tuni Sunday collection, 3210. Tuni bonchauvin ding u hitin, hiche hi khatvei sei hiu tin, chukhat le Pakai taona isei diu le kichai diu ahitai. Ken amasan hin sim nge, Mika bung 1 chang 3. Ijeh inem itile vetan, Pakai chu aumna muna konin ahung potdoh in, hung kumlha a leiset chunga mun sang lai jouse akengtoh a achotpha cheh ding ahi. Tuni bon uvin sim u hite. Ijeh inem itile vetan, Pakai chu aumna mun a konin ahung potdoh in, hung kumlha a leiset chunga mun sang lai jouse akengtoh a achotpha cheh ding ahi.